Burung Sogon tampak sibuk menjaga kelangsungan hidupnya. Dengan tubuh kecil dan bulu kuning cerah, ia membangun sarang berbentuk kantong dari serat halus, daun kering, dan jaring laba-laba digantung rapi di ujung ranting. Di dalam sarang sempit itu, anak-anaknya menanti dengan paruh terbuka, menunggu induknya kembali membawa makanan. Sepasang Sogon berdiri berdampingan, saling melengkapi peran. Yang jantan sigap menjaga wilayah, sementara betina telaten merawat sarang dan anakan. Setiap gerak mereka mencerminkan kerjasama dan naluri alam yang kuat. Meski kecil, Sogon adalah simbol ketekunan dan kesetiaan.